Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, online hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ geh bon g'a lawˬ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mui kuiˬ g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ lo mui kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ paˇ maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ lo mui kuiˬ cawˬ ve htaꞈ g'uˇ suhˍ lo shiˍ mui laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ခရစ်သူ သာသနာ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. ခရစ်သူ သာသနာ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le kaꞈ tanˇ piˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hpu tanˇ shaw ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ la tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ saˍ laˍ ma awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo, nawˉ kaˍ lo k'ai leh teˇ hk'awꞈ le le te laˬ jaw meuꞈ ve hk'e, ခရစ်သူ a naˍ keuˆ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ ca te piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, tanˇ laˇ luˬ laˇ taˉ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a k'oˆ laˇ leh maˇ g'a shiˍ leh maˇ g'a tanˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ca cawˬ aˉ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ kaꞈ cawˬ sheˍ le. Chi pa taw tanˇ laˇ luˬ laˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le, awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ ve yaˇ nehˬ saˍ laˍ ma htaꞈ leh yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ vawˆ paˍ awˬ hoˉ lo nyi g'a teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Reverend Doctor Robert Pong hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a hpoˆ chi yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ te aˉ ve, a tuˇ yiˇ mvuhˇ te aˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ, bon aˬ paˍ htaꞈ naˆ naˍ teˇ hk'awehꞈ te aˉ leh, a teˇ co lo gaˬ e ve hkawꞈ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ ve naˉ, k'awˇ hk'awꞈ g'a te tuˬ ve cawˬ ve yoˬ le. Bawˬ hk'oˆ lo kaꞈ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Yangon lo kaꞈ yehˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, kanˉ te peuˬ aˉ k'o kaꞈ k'awꞈ la tuˬ naˍ maˇ k'awꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ, venˇ Yangon lo bon kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui yaˇ miˇ leh yaˇ nehˬ htaˇ bon maˍ ve saˍ laˍ ma Luˇ htaˆ le na daꞈ ve kaꞈ, a teˇ choˆ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ taw ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˇ k'oˆ, a hpoˆ choˆ maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ venˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ maˇ tawˆ la chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve pa taw, shaˍ lonˉ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ ceh g'a k'awꞈ la ve hkehˉ cawˬ hk'e le hpehꞈ a ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a le laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ ve dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. MIT le Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ chi kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui hpu tanˇ piˇ chehˇ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ aˬ htuˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 22 nyi teˇ shiˉ kaꞈ aˬ htuˇ shinˉ nyi hpehꞈ leh, October awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ kaꞈ aˬ htuˇ shinˉ nyi awˇ shiˉ cawˇ cawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon g'a ga tanˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ te leh ponˬ laˬ ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ htaˇ tanˬ leh ngaˬ hui KLBBS lo Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkaoˍmonˇ hpu piˇ chehˇ ve saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ leh committee teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh a shu teˇ g'aˇ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh, aˉ suhˉ nyi jehˬ laꞈ htaˇ ngaˬ caˇ laˇ maˇ g'awˇ a ve pa taw, chi teˇ hkui June ha pa htaˇ k'o ngaˬ awˬ to piˇ a ve yoˬ. July htaˇ uˉ ca hpeuꞈ piˇ a ve, leh August htaˇ k'o saˍ ma nuˇ raˬ piˇ a ve, chi teˇ hkui September k'o awˬ hk'aw leh uˉ ca hpuiˇ piˇ laˇ tuˬ ve, k'o k'o piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ Liꞈ hpu yaˇ shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve ngaˇ meuˍ ceh piˇ a ve, teˇ shehˆ ngaˇ meuˍ ve, awˬ meh keu aˉ jaw ve chaw teˇ hpaˍ piˇ gaˇ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpu piˇ gaˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui naˍ htiˇ naˍ seˉ k'o awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ gaˬ oˬ ve le. Awˇ hk'awꞈ gaˬ oˬ meh laˇ. A ciˉ tuˇ maˍ piˇ a sheˍ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ laˬ ve awˇ hk'awꞈ gaˬ oˬ ve le, yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ le. Kuˬ lawˇ ma yoˬ k'oˆ kaꞈ hkawˇ yehˬ k'a puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui saˍ laˍ ma ehˉ hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh chi yawˇ hui hkaoˍmonˇ hpu awˬ pon ponˬ laˬ htaˇ teˇ hk'awꞈ piˇ jaw ve maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ hpehꞈ ve awˬ lawn yaꞈ nyi chi ma htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o chi ve kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˆ uˉ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ lo teˇ chi taˆ awˍ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ peuˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ caˬ heh Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo henˇ ve chi hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ peu eˬ ve yoˬ. Pa vaˇ BTh henˇ ve le. Awˉ hk'awꞈ peu eˬ leh nyoˇ nehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ ve awˬ nyi paˍ le, Caˍ baꞈ u k'oˆ ve naˉ, Caˍ baˆ u tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ chi taˆ awˍ leh awˬ hk'a leh, aˬ viˉ teꞈ ceh k'awꞈ taˆ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ chi taˆ awˍ peuˬ ve pa taw leh, aˬ viˉ teꞈ maˇ hpiˍ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˆ hk'aw lo liꞈ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ pon aˉ suhˉ nyi ngaˬ hui mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'ai leh, awˬ g'aˇ teˇ nyi piˇ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ liꞈ maˍ laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hkui tiˉ k'o aˬ viˉ teꞈ ca k'awꞈ hpeꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon leh yawˇ Caˍ baˆ u oˇ kaˬ lo kanˉ te ve awˬ pon, Ngaˬ hui oˇ miˇ oˇ le awˬ leh shaˍ ma dawˬ taˍ naˍ oˇ ve yehˬ k'a le 10 shehnˉ leh, oˇ chiˇ yoˬ leh shaˍ ma chawˇ naˍ ve yehˬ k'a ngaˇ shehnˉ, 15 shehnˉ piˇ laˇ taˍ ve awˬ pon kaꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ chi ma ve awˬ tan awˬ bon jaˇ tehꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui ceˇ cawˬ committee jehˬ daꞈ tuˬ ve a ciˉ cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh chi teˇ shiˉ maˇ gaˬ la kaꞈ, ngaˬ hui online hk'aw lo nyi a ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ceˇ cawˬ committee hoˉ naˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo hk'a gaˬ k'awꞈ gaˬ la leh bon lawˬ laˇ sheˍ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui kanˉ awˬ lawn a ciˉ jehˬ daꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ chi teˇ shiˉ teˇ haˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, ngaˬ hui shiˉ loˍ shehˆ leh venˇ suhˉ loˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ, uˉ maˬ uˉ ve, uˉ maˬ maˬ uˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, ngaˬ hui shawˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hk'oˆ lo, chaw laꞈ uˉ maˬ laꞈ hkiˇ leh shaˍ ma luˉ htaˆ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to uiˍ ve yoˬ leh sheh k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw leh chi ve nyiˇ kaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh yaˇ paw nyi teˇ hpaˍ le, a ciˉ mvuhˇ cha lehˬ a laˇ leh mehꞈ g'uˬ maˇ cawˬ e ve awˬ yanˇ lawˬ a ve pa taw le, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ yehˬ k'a bon lawˬ ve te laˬ ve, shehˆ pfuhˍ leh nyiˇ pfuhˍ hk'e peunˍ la oˬ ve yoˬ. Nyiˇ shehˆ chi yehˬ hpaˆ e hk'e ceh tiˉ cawˬ la oˬ ve yoˬ le. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ leuˆ laˇ chehˇ ve pa taw kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ ngaˬ hui shiˉ nyi aꞈ, shiˉ nyi aꞈ te leh shiˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ k'a taˇ ve awˬ yanˇ bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi ma awˬ hk'oˆ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui KLBBS Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ shiˍ meˇ program teˇ hk'awꞈ le le hpaw taˍ ve hk'e chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ca henˇ la taˍ ve, ngaˬ hui awˬ na mvuhˇ miˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ pawˆ chi pawˆ chehˇ ve, teˇ geh bon kanˉ te chaw bon kanˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a yuˬ laˇ ve mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ hk'awꞈ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ henˇ ve te leh awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ henˇ htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ henˇ k'ai g'a piˇ-oˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve bon hkawˇ na chehˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. September ha pa 21 shiˉ ngaˬ hui Hkeˍ tuˬ shaˍshaˍnaˍ dawˇ nawˇ shinˉ nyi awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ hto htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ceˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ awˬ pon ka te paˇ yoˬ. Yawˇ daꞈ kehˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ yonˍ ve, teˇ nyi le bon lawˬ leh, k'a muiˬ leh ka te kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo bon lawˬ leh bon ka te tuˬ te tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo, bon lawˬ leh ka te tuˬ, teˇ nyi le ngaˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ve bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi le ngaˬ Hkriꞈ awˬ pon ka te gaˬ, yaꞈ k'aw yaꞈ ve chaw hui htaꞈ shehˍ hk'ai gaˬ, ha lehˬ ve mvuhˇmiˬ lo, gawˇ leh cawˬ mvuhˇmiˬ lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo bon lawˬ leh bon ka te tuˬ te tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo, bon lawˬ leh ka te tuˬ, teˇ nyi le ngaˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ve bon awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve ka te paˇ ngaˬ hpehꞈ gaˬ, Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ te tuˬ gaˬ ve, yawˇ geh laˇ ve chaw hui mvuhˇ naw yehˬ htaꞈ g'a mawˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo bon lawˬ leh bon ka te tuˬ te tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo bon lawˬ leh ka te tuˬ, teˇ nyi le ngaˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ve bon awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ-oˬ, ka te pui tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw yaꞈ ve chaw hui htaꞈ shehˍ k'ai tuˬ, co co ha lehˬ kuiˬ lo naˍ ve suhˍ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo bon lawˬ leh bon ka te tuˬ te tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo bon lawˬ leh ka te tuˬ, teˇ nyi le ngaˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ve bon awˬ hk'aw lo Gaˍlaˍtaˍ ve chaw moˍ Liꞈ hpu teˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'aˇ mvuh le naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ 416 maˬ. Naˍ baꞈ 416 maˬ. Awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 7 te leh 11, ka naˉ ehˉ 16, 18, 20 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ caˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 3 leh 4 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui hpu tanˇ shaw chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ k'a mvuh hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'a te ve teˇ ceuˬ le g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yehˬ chaweh te k'ai loˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ ka te loˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, a peuˬ htaˇ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu hk'aw lo nawˬ sheˍ ve tiˉ ve k'o, co tiˉ a tiˉ htaˇ nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ ka te loˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, a peuˬ htaˇ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw hui maˇ chaweh g'a g'euꞈ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ leh gaˬ htaˇ ha lehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ ka te loˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, a peuˬ htaˇ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawꞈ lonˉ teˇ geh tuˬ leh, k'a mvuh naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, hpu tanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ naˍ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma peˬ k'ai pa k'ai leh haˍ kuiˬ sha kuiˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ lehˬ nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon leh biˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hkui paˇ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ htaꞈ tanˬ leh, bon g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo ngaˬ g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh, shiˉ shehˆ nyi, shiˉ k'aw ji shiˉ shehˆ nyi awˇ nyi, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi nyi ma le ve awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo uiˍ chehˇ k'ai chaweh, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, tanˇ tuˬ geh teˇ geh ngaˬ hui tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ peuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ-a veuˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 7 leh 8. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 7 leh 8. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˉ hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tcuhˉ taˍ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, daꞈ kehˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve, k'oˆ yaꞈ taˉ ve leh g'a te yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve hkui paˇ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ puiˉ tuˬ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ leh, nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, bon g'a lawˬ ve awˬ yanˇ teˇ hkui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ, peuˬ peuˬ taˇ taˇ, haw haw chiˇ chiˇ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ tcuh yaˇ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ, yehˬ k'a taˍ leh yaˇ hu duˬ hui kuiˬ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve a naˍ a gawˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ co-e te leh yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve lehˬ, hkiˬ tuꞈ a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hkiˬ tuꞈ keuˉ taˉ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ g'a k'awꞈ keuˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hkiˬ tuꞈ keuˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw tawˆ la ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ piˇ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ awˬ moˍ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ hpaw leh te chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ g'a dawˬ chehˇ ve, g'a yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve jeꞈ yuˬ te taˍ ve pa taw, a naˍ laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Mawˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh k'ai ve yoˬ. Chi ve awˬ pon nyi ma maˇ luˬ leh chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve pa taw g'a naˬ ve awˬ pon nyi ma maˇ luˬ leh, hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chaw naˬ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, hkiˬ tuꞈ a naˍ maˇ keuˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh hpu taˇ shaw hpoˆ leh kanˉ te laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve pa taw, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve shaw hpoˆ nyi haꞈ pehnˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpu taˇ shaw hpoˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi hkiˬ tuꞈ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui MCC htaꞈ caˉ daꞈ ve leh awˬ moˍ tcuh laiˉ moˍ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Yiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve leh ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon leh, a naˍ chi teˇ ceuˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ cawˬ taˍ peuˬ ve pa taw gu na-e g'a ve hk'e le, maˇ keuˆ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ caˉ keuˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ leh teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. A ciˉ cehˬ tiˉ ve ngaˬ hui ve laꞈ sheh cheˇ leh ga piˇ ve hpu taˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ a naˍ a gawˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ ve maˇ heˆ leh, shiˍ ve puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, tuˉ te tehꞈ naˆ te ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca leh te tawˆ ve, gu piˇ paˍ cawˬ ve, haꞈ shaˉ piˇ paˍ cawˬ ve, ga piˇ paˍ cawˬ leh teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga hpoˆ ga ve pa taw a naˍ hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ, chaw yaˇ hk'aˬ ma g'a hpanˍ kaꞈ g'a ponˬ laˬ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi lehˬ nawˬ te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ kaꞈ daꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ teh leh daꞈ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha kanˉ te laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ te chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˬ ve 21 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ nyi le le, bawˇ daꞈ chaw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, te luˬ daꞈ ve, te sheˆ daꞈ ve hk'a biˇ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve, maˇ mawˬ gaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve, maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ hkanˍ gaˇ kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, chi pa taw hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu cawˇ ve maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ taˍ ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve te hk'aˇ tawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, haiˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haˍ kaꞈ hk'aˬ ma tawˍ ve tsuhˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve nawˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ hkui hk'aˬ teˇ yanˇ gaˬ la tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo bawˇ daꞈ chaw daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve g'aˇ lehꞈ g'aˇ caˇ daꞈ ve nyiˉ ve baˆ ve oˉ k'oˍ tawˆ lehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve chaw ngaw maˇ te ve maˇ ha k'aˉ daꞈ ve hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo, shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ peuˬ k'o mvuhˇ htiˇ la ve hk'e le ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ teh ve awˬ liˇ kaꞈ daꞈ leh, uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo a shu yawˇ te puiˉ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ htaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, nyiˉ leh baˆ leh te laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh, g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ ga laˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ g'a ve, chaw teˇ g'aˇ g'a ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, kuˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh co caˇ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, maˇ miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te laˬ chehˇ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ cawˬ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ maˇ cawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh bon hkawˇ maˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ kaꞈ chi k'aˬ miˬ tcuhˉ lo lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ, haˉ k'oˍ hk'aw maˇ k'oˆ, lawˬ hk'oꞈ hk'aw maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo maˇ k'oˆ, suhˆ cehˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, g'a chehˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ moˍ teˇ moˍ le le kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve kanˉ mawˇ paˍ awˬ hoˉ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ te g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law taˍ ve gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh maˇ miˬguiˬ hk'aw chehˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hpawehˇ chaw teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Caˇ daꞈ ve awˬ hpawehˇ chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ ha pa k'awˇ maˬ gaˬ peuˬ. Ha pa teˇ chi maˬ peuˬ a laˇ gaˬ k'o kaꞈ, kanˉ te ve awˬ hk'awꞈ peu eˬ ve awˬ hk'awꞈ biˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ ve hk'awꞈ zuhꞈ liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kanˉ mawˇ paˍ awˬ hoˉ lonˉ htaꞈ tanˬ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ moˍ hpaˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ le le dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Caˇ daꞈ ve nehˬ suhˉ venˇ hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve kanˉ g'aw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ chaw suhˉ leuˆ ve chaw peꞈ chaw pa ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nehˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Caˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ moˍ hpaˇ ve kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, daꞈ behˇ dawˬ suh ehˉ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ maˇ k'oˆ, teˇ moˍ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui mvuhˇ chi tuˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, nawˇ hpaˇ bon tcuhˉ peuˬ lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ venˇ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh, caˉ daꞈ ve oˇ suhˉ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon ca chehˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ leh maˇ g'a chehˇ taˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh te laˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ g'a te chehˇ taˍ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw k'a te ve, hehˆ paˍ liꞈ maˍ ve, kaˇ laˇ hpu liꞈ maˍ ve htaꞈ tanˬ leh naˆ tsuhˇ gu piˇ ve htaꞈ tanˬ leh htaꞈ naˆ saˍ yaꞈ kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpu shi awˬ puiˉ yuˬ tawˆ leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve tanˇ kaˍ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a te caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, yehˬ te ve, laꞈ meuˇ te ve, teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve hk'aw lo chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kanˉ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ leh te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ gaˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ maˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ piˇ ve hk'e, chaw mawˇ mawˇ la ve geh teˇ geh, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a kawꞈ laˬ chehˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a luˬ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon, beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw na ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te puiˉ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'e hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a g'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ leuˉ leh uiˍ la ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ taˆ piˇ taˆ cheˆ piˇ taˍ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ chi hk'awꞈ hpaˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hkuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ tuˬ, yawˇ g'a chehˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va puiˉ leh nyi ma kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa g'a leh k'awꞈ tawˆ la htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ ha k'a k'awꞈ la gaˬ htaˇ hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hui kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ g'a henˇ tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ henˇ ve heuˬ jaˇ ve hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ ga piˇ jaˇ ve kaꞈ g'aˇ tehꞈ la ve hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ma liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ kaꞈ hpu peuˬ ve, heh paˍ liꞈ teˇ hpaˍ g'a henˇ kaꞈ hpu peuˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ jehˇ tu la ve htaꞈ te leh zuhꞈ yaˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ cawehˬ henˇ ve jawˬ ve htaꞈ g'a te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, yaˇ hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e yaˇ te maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ la ve hk'e daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haˍ yawˇ haˍ maˬ haˍ sheˆ haˍ ve co hkawˇ maˇ na ve, aˉ hk'aw lo maˇ chehˇ ve, guiˇ toˇ ve, caˇ toˇ ve, teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve hk'aˬ ma k'oˆ maˍ a kaꞈ maˇ shiˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, maˬ haˍ sheˆ haˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ maw chaweh g'a naˬ zuhꞈ chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ te laˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ hk'a geh g'a hkanˍ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve awˬ pon kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi taˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma dawˇ sha ve hk'e, a naˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a naˍ awˬ hk'aw lo na-e la leh hkehˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le kanˉ te tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ la ve pa taw, yehˬ hk'aw lo yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyiˉ laˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ dawˇ maˇ pawˍ leh, nyi ma hk'aw ca dawˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ leh nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ k'o kaꞈ, teˇ hkui tiˉ teˇ ceuˬ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ cawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ awˬ pon nyi ma maˇ g'a dawˇ uiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw cawˬ taˍ ve chaw mawˇ awˬ puˍ teˇ g'aˇ htaꞈ taꞈ yaˇ hawehˬ yaˇ haˉ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ gaˇ ve lehˬ, bon hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ caˬ haˉ leh na uiˍ ve yehˬ k'a awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇ yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ leh yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ, yuˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ, G'uiˬsha hkawˇ nawˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ caˬ haˉ leh na uiˍ ve yehˬ k'a geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ-oˆ. Nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ cawˬ ve yawˇ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chehˇ haˍ chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ mvuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve a naˍ laiˉ ceuˬ yawˇ hk'aw lo cawˬ leh naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve pa taw nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, maˇ daꞈ ve naˍ shaˉ a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e piˇ ve pa taw, chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh yehˬ k'a hk'a dehꞈ taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ve yaˇ paˍ cawˬ ve teˇ g'aˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Iˉsaˍyaˆ hto e kaꞈ 32 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. 32 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo uiˍ la daꞈ la taˉ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ e awˬ pa awˬ e geh g'a chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ po dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ biˇ la leh, 32 hk'awꞈ biˇ ve yaꞈ te leh 33 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e htaꞈ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh hpu daꞈ mawˬ daꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jiˆ la ve, bon g'a lawˬ ve hk'a shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui lawˬ maˇ gaˬ hkawˇ maˇ biˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui loˍ k'o loˍ ve awˬ yanˇ hk'a caˇ-e G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve laꞈ sheh ga laˇ ve htaꞈ teˇ nyi le haꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ ve pa taw, hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ geh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 99, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ. 99. Ngaˬ hui mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ lonˉ Doctor Robert Pong geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a hpehꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui chi cawˬ shaˍ lonˉ committee awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon jaˇ, bon hk'aw yaw laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve hiˉ hk'awꞈ gaˬ la peuˬ le. 10 hk'awꞈ hk'a gaˬ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, awˬ leuˉ tiˉ k'o G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. k'awꞈ la cawˇ k'o k'awꞈ la ve le, teˇ geh k'aˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ Covid kuˬ seˆ leh, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ meh teˇ hpawˇ lo paˆ k'ai luˬ k'ai chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve ngaˬ 2018 hk'awꞈ htaˇ taˍ loꞈ e ve teˇ yanˇ, awˬ moˍ lonˉ ve nehˬ siˉ weˇ hk'aˬ nyiˇ ma cawˬ le k'oˆ k'o, 118 moˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ 12 hk'awꞈ, 2025 hk'awꞈ yaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nehˬ siˉ weˇ 125 moˍ hk'a gaˬ maˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve htawˇ, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha kanˉ te ve chi maˇ la daꞈ la chehˇ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ aˉ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ shawˍ nyi k'awꞈ tehˆ nyi ve htawˇ kaꞈ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 5000 moˍ cawˬ ve yoˬ. Taˍ loꞈ e htaˇ, yaꞈ hk'aˇ 12 hk'awꞈ, 2025 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 5400 moˍ hpaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpawˇ lo kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo luˬ k'ai chehˇ ve k'o, sheˉ g'aꞈ teˇ hpawˇ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ g'a hteꞈ te leh awˬ hk'e maˇ la chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hk'awꞈ, 2025 hk'awꞈ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, chaw moˍ lonˉ jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la peuˬ ve 18 moˍ hk'a gaˬ g'a chiˇ aꞈ leh teˇ geh bon g'a chiˇ mvuh taˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Maˇ la chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo nyi ve kaꞈ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ g'a hteꞈ te k'ai chehˇ-aw lehˬ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ ha lehˬ bon hkawˇ lehˬ, bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ teˇ hpaˍ 12 maˬ hpaw taˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, hpehꞈ g'a ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, hpehꞈ g'a ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ g'a hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui bon maˍ paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ nyi la hkanˍ te tuˬ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ lehˬ, chi November ha pa 25 nyi 29 nyi k'o, venˇ yanˍ goˍ lo bon maˍ paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ ve pawehˇ lonˉ teˇ maˬ ngaˬ hui te tuˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ceh tiˉ k'ai chehˇ-oˬ, kanˉ hk'a chi teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chaw 800 g'aˇ teˇ geh hpoˆ laˬ leh awˬ hk'e teˇ geh bon chiˇ mvuh pawehˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, te bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi la hkanˍ lonˉ teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi la hkanˍ te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ k'oˆ piˇ leh hpu taˇ ca taˍ ve awˬ lawn g'a shiˍ-aw le. Lehˬ, htaꞈ naˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ hk'e, mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ k'oˆ ve le, Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh kaꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui geh kaꞈ hpu taˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi la hkanˍ lonˉ te tuˬ awˬ pon, Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hpehꞈ g'a ve hk'e taˇ laˇ tuˬ k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ leh ngaˬ geh kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ g'awˇ paˍ hoˉ geh kaꞈ laˬ ve yoˬ. Nawˬ ve ciˇ cawˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ kaꞈ laꞈ maꞈ ciˉ hto a laꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hto teˇ g'uˇ hto piˇ a ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh liꞈ teˇ g'uˇ gaˬ la leh naˍ maˇ gaˇ shiˍ leh naˍ gaˬ la-oˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui ciˇ cawˬ lehˬ, ciˇ cawˬ shaꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh committee awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ taˇ feu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hk'awꞈ k'o awˬ hk'e awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ teh leh leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ gu k'awꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu leh awˬ hk'e gu k'awꞈ tuˬ ve lehˬ, te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'a hpehꞈ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hk'awꞈ chi leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ chi awˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, haꞈ ve teˇ ceuˬ biˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ, awˬ lawn lonˉ teh leh awˬ hk'e leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ lehˬ, k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e pehˬ piˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o laꞈ shiˍ yaꞈ sheh leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 4 maˬ 7, 8 leh chi ve teˇ taw htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, aˬ ma awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le. Chi ve htaꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve 4, 7, 8 teˇ taw leh awˬ hk'e 19, chi ve nyiˇ taw htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi awˬ lehˬ, haꞈ ve awˬ lawn hk'a biˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ le, oˇ ve teˇ taw Yoˇhanˬ liꞈ oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ haꞈ ve liꞈ dawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ chi kaꞈ haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, aˬ ma pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu ka ehˉ 19 awˬ hk'aw lo aˬ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ htaˇ taˍ haꞈ ve le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ? Hk'aˬ htaˇ taˍ haꞈ ve le? Yoˇhanˬ teˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ haꞈ ve le? Hk'aˬ htaˇ taˍ leh haꞈ ve le? Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ nyi leh haꞈ ve. G'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te a ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ te a ve ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ le, te hpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi nyi. Awˬ k'aꞈ awˬ nu miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ te hpanˍ ve le. Kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh te hpanˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh cawˬ la piˇ k'oˆ leh te hpanˍ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ la piˇ, naˆ hoꞈ ve cawˬ la piˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh te hpanˍ ve, cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ cawˬ la piˇ k'oˆ leh te hpanˍ ve maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi k'o, jeˬ htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ meh. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, naˍ hk'awˇ caˇ awˬ hk'aw lo teꞈ ve shaˉ meuˆ keu taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ k'aoˍ nyi te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ hk'e maˇ te. Kanˇ paˆ cuˇ leh yaꞈ hk'aˇ sheh te hpanˍ cawˬ la piˇ tehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve, yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ dehꞈ te hpanˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ te taˍ ve chaw hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha awˉ lawˉ peu te tawˆ la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui a g'awˇ lawˉ haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ tehꞈ G'uiˬsha shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ te hpanˍ peuˬ kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu hk'aw teˇ oˇ hk'e bvuhꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ te hpanˍ ve, nyi k'o daꞈ jaˇ, good k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ te hpanˍ peuˬ ve teˇ nyi a taˍ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, daꞈ jaˇ shuˉ yoˬ k'oˆ ve, very good k'oˆ ve mehˍ. Kaˇlaˇ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, shuˉ yoˬ k'oˆ a laˇ. Laˇ huˍ ve liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo shuˉ yoˬ k'oˆ a laˇ k'o leh-o ve yoˬ. Lehˬ daꞈ jaˇ. Aꞈ kehˉ k'awꞈ leuˉ ve chi shuˉ yoˬ k'oˆ k'o, Hk'e k'o G'uiˬsha chaw yaˇ te hpanˍ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e daꞈ jaˇ shuˉ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ na yuˬ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e ceh ceh haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te haꞈ tuˬ ve le? Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shawˍ tehˆ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ a k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ le? Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ 4 maˬ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ laˇ maˇ haꞈ laˇ k'oˆ ve chi, shawˍ tehˆ nyi tuˬ ve naˍ baꞈ teˇ chi, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ ma shiˍ ve le k'oˆ ve, shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, co ha piˇ laˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ leh yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A ma pa taw Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ co e peuˬ teˇ co e htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi maˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la chehˇ ve. Miˬguiˬ chi kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ mawꞈ geh te leh tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha te hpanˍ ve maˇ heˆ awˬ. Hk'a biˇ cawˬ ve. A pa taw leh, G'uiˬsha cawˬ ve le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ k'o, cawˬ teˇ co e peuˬ teˇ co e Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, miˬguiˬ chi htaꞈ yawˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo naˆ toˇ tcuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve, feuˉ laˇ deh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Meuˇ g'a kaꞈ maˇ jawˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon te laˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ g'euˆ, daꞈ ve mvuhˇ haw, daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha oˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shiˍ leh, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. A yeˇ uiˍ ve shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ceh yonˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˇ 16 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui shiˍ ve oˇ ve chi yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shiˍ ve ceh tiˉ maˇ biˇ, yonˍ tuˬ loˍ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ henˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui chaw Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'o lehˬ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo henˇ ve naˉ, k'awꞈ la k'o awˬ kanˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh henˇ gaˬ ve k'oˆ chi awˬ hpaˍ shaˍ hk'aˬ ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw loꞈ e kaꞈ yaꞈ piˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ henˇ gaˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve hpaˍ shaˍ awˬ lawn na gaˇ ve, na g'a gaˇ ve, shiˍ gaˇ ve lehˬ, hk'a biˇ cawˬ ve. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hiˆ awˬ ve, PhD hiˆ awˬ ve, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hk'e Liꞈ hpu maˇ shiˍ laˇ k'o, Liꞈ hpu shiˍ jaˇ. Theology k'oˆ ve g'uiˬ law sha law chi hk'a peu-eˬ yawˇ hui maˇ shiˍ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ laˇ k'o, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hiˆ awˬ peuˬ kaꞈ, Liꞈ hpu shiˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ ve maˇ yonˍ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a biˇ cawˬ. A pa taw leh, chaw hk'aw lo aˬ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw meuˇ a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ a taˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ ve htaꞈ G'uiˬsha, ngaˬ yonˍ chehˇ-aw, ngaˬ shiˍ chehˇ-aw. Ngaˬ lehˬ teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ co co g'a zuhꞈ ve yoˬ, awˬ to chi leh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve co ha lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ co ha teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yonˍ a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ k'o k'oˆ maˇ hpehꞈ. A pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw la leh, bon chiˇ mvuh chehˇ ve, bon hkawˇ na chehˇ ve lehˬ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw aˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi hk'e teˇ hpaˍ te g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw bon yehˬ hk'aw tcuhˉ htaꞈ maˇ laˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na ve chi teˇ hpaˍ chaw hk'a lo hk'a dehꞈ la. G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ, teˇ shiˉ le le te chehˇ ve, a e le, yawˇ ve awˬ bon aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ teˇ shiˉ ju lu dawˇ leh bon yehˬ hk'aw laˬ ve, dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Maˇ heˆ, G'uiˬsha cawˬ ve G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve k'oˆ ve chi, tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ te leh yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw laˬ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh hpoˆ gaˬ la ve k'oˆ chi, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh bon uiˍ hk'aw yaw piˇ chehˇ ve, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ laˬ leh awˬ hk'e awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 maˬ, ka naˆ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Chaw hk'aˬ lo kaꞈ a ciˉ peu daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Maˍ ve leh kaˇ laˇ ve caˇ liꞈ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ ve caˇ liꞈ peu daꞈ ve liꞈ hpu taw chi teˇ taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Maˍ ve caˇ liꞈ leh kaˇ laˇ ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e maˇ k'oˆ, ငါ့ကို ချစ်သောသူသည် ငါ၏ပညတ်တို့ကို စောင့်ရှောက်သောသူ ဖြစ်၏။ Ngaˬ piˇ a ve Laˇ huˍ hk'aw k'o awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, yaˇ ehˉ htaˇ g'a heˆ ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ, chi htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ ceˇ. Peu daꞈ ve mehˍ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw ceh awˬ k'awꞈ nu liꞈ hpu taw hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi. Yawˇ piˇ a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ cawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ taˍ ve uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lonˉ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve, ငါ့ကို ချစ်သောသူသည် ငါ၏ပညတ်တို့ကို စောင့်ရှောက်သောသူ ဖြစ်၏။ Yoˇhanˬ 14:15. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ mehˍ. Liꞈ hpu piˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ G'uiˬsha piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve 10 hkawˇ piˇ k'o, nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ ceuˬ ve k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve 10 hkawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ piˇ leh nawˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te g'a k'o lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh ve chi htaꞈ pa taw leh, ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်သည်။ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ leh te ve chi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ maˇ hpehꞈ, gaˬ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te biˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ leh maˇ te-o laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, aˬ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ haꞈ shaˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ k'awꞈ nu G'uiˬsha maˇ g'a cawˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ g'a te. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve k'o, chi teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh te biˇ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ aꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yoˇhanˬ liꞈ 14:15 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, ngaˬ piˇ a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve chaw g'a peuˬ k'oˆ ve chaw bon yehˬ maˇ taˆ k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ. Hpu taˇ maˇ keu k'oˆ maˇ hpehꞈ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ k'o, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hk'a dehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'aˬ lo chehˇ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'a dehꞈ g'a k'ai ve, bon yehˬ awˬ g'a g'aꞈ ca ve k'o, hk'aˬ hk'aˬ lo k'ai kaꞈ, hk'aˬ hk'aˬ lo chehˇ kaꞈ, shinˉ nyi teˇ nyi k'oˆ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, bon yehˬ g'a g'aꞈ ca ve k'o, chi ve chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ leh te k'ai cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ k'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi awˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve le, yaꞈ sheh k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ piˇ a ve yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui te a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve mehˍ. Tawˇ pa haˉ te k'o awˬ hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi, bon kanˉ te paˍ shinˉ nyi teˇ nyi yaꞈ k'aw g'a tawˆ e cawˇ ve, awˬ meuꞈ jaˇ leh caˬ nu g'a chehˇ caˇ cawˇ ve, a heˆ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, awˬ meuꞈ jaˇ leh caˬ nu g'a chehˇ caˇ cawˇ ve chi htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ mawˬ leh, aˬ ma te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ meh shinˉ nyi teˇ nyi chi awˬ hk'e teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ k'o, maˇ shiˍ ve laˇ, aˬ ma pa taw caˬ nu chehˇ caˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai k'oˆ hk'awꞈ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon shinˉ nyi te a ve, shinˉ nyi awˬ pon chaw yaˇ maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ pon shinˉ nyi te a ve yoˬ. Shinˉ nyi awˬ pon chaw yaˇ cawˬ la piˇ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, shinˉ nyi awˬ pon chaw yaˇ hpehꞈ hpehꞈ cawˬ la tcuh ve maˇ heˆ k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ pon k'oˆ ve shinˉ nyi te a ve k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve, ngaˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ te yaꞈ tuˬ, te hpiˇ tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ leuˉ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui te ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ daꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ a taˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ